Yero Badundan Baraman Lakapur. Yarasakran Bidamutwan Balonglay. Yero Badundan Baraman Lakapur. Yarasakran Bidamutwan Balonglay. Yero Badundan Baraman Lakapur. Yarasakran Bidamutwan Balonglay. Abrom, Abra, and Simbang. Padalong Pamigo, Pashutawar, Forge, Majaj, Amen. Hakateng Pabarukun, Simbakoi. Amen. Pokpa Jumi, Amen. Jumi. Kanvakai Majumi, Kanvakai Jumi, Amen. Doai Vidaki Majumi, Balakasi, Patumani, Vidaki, Kumbali, Mami, Balasi, Vidwani, Shashoi, Mirek, Vani, Basani, Amen. Kublai Maria, Kublai, you tried to Father, we have undertaken pay. Glorious of God, Jesus. Maria, Kuli, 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 Mental, Fortune, Amen. Nangy, how play, Power, and how to play Marakindel, but how this increases for the Malaysia, Uttarajan, Yasakutan, Simbakoi, Yabalakana, Maria Testy, Balashara, Popantias, Gatus, Lasana, Nayo, Leia, Leia, Shakapayam, Habasi, Balaya, Palakapayam, Ulakiusham, Ushamiskaman, Lay, Pabdul Barbaro, Nantan, one Palmishari, Ibn Nangin, and Simbakoi, Tabalaka, Nepakoi, Hagajin, Longkoi, Hajimam, Mikipom, Hajimi Parkadog, Hajim Bom Chikut, Amen. Papa, Chikut, Natava, Mia, and Pekasnam, Come and Simba, try to run Jesus Christ, but don't which pertain the rock away. The Margaret Shashtam called this Sergeant. Voice A, never pertain the rock away. The Margaret Shashtam called this Sergeant. Voice A, never pertain the rock away. The Margaret Shashtam called this Sergeant. Voice A, never pertain the rock away. The Margaret Shashtam called this Sergeant. Voice A, never pertain the rock away. The Margaret Shashtam called this Sergeant. Voice A, never pertain the rock away. Margaret Shashtam called this Sergeant. Voice A, never pertain the rock away. Margaret Shashtam called this Sergeant. Voice A, never pertain the rock away. Margaret Shashtam called this Sergeant. Voice A, never pertain the rock away. Margaret Shashtam called this Sergeant. Voice A, never pertain the rock away. Margaret Shashtam called this Sergeant. Voice A, never pertain the rock away. Papa, Jukut, Natwa, Ami, Kasna, come and sin, but you try to Lord Jesus Christ, and the young and walk to me to the away. Margin Shashadam Bagodi Sacho. Voice A, never pertain the rock away. Margin Shashadam Bagodi Sacho. Voice A, never pertain the rock away. Margin Shashadam Bagodi Sacho. Voice A, never pertain the rock away. Margin Shashadam Bagodi Sacho. Voice A, never pertain the rock away. Margin Shashadam Bagodi Sacho. Voice A, never pertain the rock away. Margin Shashadam Bagodi Sacho. Voice A, never pertain the rock away. Margin Shashadam Bagodi Sacho. Voice A, never pertain the rock away. Margin Shashadam Bagodi Sacho. Voice A, never pertain the rock away. Margin Shashadam Bagodi Sacho. Voice A, never pertain the rock away. Margin Shashadam Bagodi Sacho. Voice A, never pertain the rock away. Gopal Shugur. Natwa, Ami, Kasna, come and sin, but you don't obey, try to Lord Jesus Christ, and the dark Bob Juni, to judgment day, walk away. Namarka Jishashi, Vagori Sajunu, to isen eyami badya kaperte barok away. Namarka Jishashi, Vagori Sajunu, to isen eyami badya kaperte barok away. Namarka Jishashi, Vagori Sajunu, to isen eyami badya kaperte barok
Namarga Jingisynei-blei Bakori Sajomu Doi Senaya Nibadya Gapertei Barokawe Namarga Jingisynei-blei Bakori Sajomu Doi Senaya Nibadya Gapertei Barokawe Namarga Jingisynei-blei Bakori Sajomu Doi Senaya Nibadya Gapertei Barokawe Namarga Jingisynei-blei Bakori Sajomu Doi Senaya Nibadya Gapertei Barokawe Namarga Jingisynei-blei Bakori Sajomu Doi Senaya Nibadya Gapertei Barokawe Namarga Jingisynei-blei Bakori Sajomu Doi Senaya Nibadya Gapertei Barokawe Namarga Jingisynei-blei Bakori Sajomu Doi Senaya Nibadya Gapertei Barokawe Pagpapagsyukod Marwa Maya Pagkasnam Kamersim Baphylla Kundayechami Utrayate Rajani Jesus Christ Anubhyana Bhataya Pachumi Pachapirthei Barokawe Namarga Jingisynei-blei Bakori Sajomu Doi Senaya Nibadya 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 Pagpawang Chukut Nadarwa Naya Pagkasnam Kamersim Baphylla Kundayechami Utrayate Rajani Jesus Christ Anubhyana Bhataya Pachumi Pachapirthei Barokawe Namarga Jingisynei-blei Bakori Sajomu Doi Senaya Nibadya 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 Kublai Bakoi Kublai Barangor Kublai Bainama Doi Senaya Nibadya Barokawe Kublai Bakoi Kublai Barangor Kublai Bainama Doi Senaya Nibadya Barokawe Kublai Bakoi Kublai Barangor Kublai Bainama Doi Senaya Nibadya Barokawe Kali-kali jama Jingisynei-blei ko Jingisynei-blei kabakarsan nagsiya magpapang jikon Doi Senaya Nibadya Barokawe ko Jingisynei-blei
blei ka buram pakrau tam. Miaroya katika ojombe. Raju bab ngashanya hme. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka jimaya pumla shen phang. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka ubolu bakasanya ka jimaya ju Trinity bakon. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka babla bat shen phang dak ibrin da kyamel. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka mi ka jing imat ka jing kamen. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka bakam kor banya ka beneng. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka thlong ki kam thula bat jing thula baro. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka bakan thopyak perthei baro away. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ba wan hyar shak perthei ha ka dor kan ten lawan nong do. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ba mi na ka ding mong ka do no Jesu. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ba da na po ka do no Jesu ba da Jingisynei kam tam ki nong pom. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ba do na ka Eucharist ba khoi. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ha ka balang seng ha ka balang ba khoi. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ha ka baptisma ba khoi. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ba pen man ho ni. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ba sindani ka jing im chung ni. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ba ka dopya ni kam tam matamer ka jing jam. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ba ai ni ka jing im ba ne junam. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ba don ru kat pat ni haman ki banta ka jing im chung ni. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ba ya da yang na ka ding du job. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka atyar ka jing kama ka ba mun ki nang po pe do no. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka jing langok ya ngal bat ka jing bom shem phang ke lu khoi. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka jing bom la shem phang ki jing ma yaw play. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka ba sai ni na ki jing jam ja ba ro. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka thlong ka jing su pat ka jing kemen chung ni. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka ba khot ni na ka jing su da shi ka jing in ba shisha. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka ba kan thop ya ba ro ki marti chung u. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka pan snap chung ba ro ki jing thau play. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka ba ba ro yo Jingisynei. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka jing tingan ba thiam ya ki tu ki ba len amen sim. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka jing karmel ki tu ki ba do jing karmel. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka jing ja thai ki tu ki ba shem jen jar. Ngashanya hme. Bo Jingisynei-blei ka jing pelak na ki klam. Ngashanya hme. Ko snam bat ko ban do na ka do no chung Jesu ban long ka than mai ka Jingisynei yami. Ngashanya hme. Ko snam bat ko ban do na ka do no chung Jesu ban long ka than mai ka Jingisynei yami. Ngashanya hme. Ko snam bat ko ban do na ka do no chung Jesu ban long ka than mai ka Jingisynei yami. Ngashanya hme. Most loving Jesus, humbly present in this sacrament at the altar. We thank you, we praise you, we adore you, we glorify you, we worship you. Thank you, Lord, for being present amidst us, for lavishing your love upon us, for bringing us closer to you in this afternoon. Jesus, great many blessings that you have showered upon us, for which we oblige to thank you. Jesus, we surrender ourselves before you with all our concerns, our problems, anxieties, worries, our sinfulness, our shortcomings and failures. Sanctify us once again, purify our intentions, make us new, that we become worthy of your love. Jesus, we bring you all our prayer intentions that we have, the needs of this campus, the needs of the communities that we belong to, and our own families. Jesus, Lord, we ask you to take control of every situation, every program, every activity in this place. Shower your manifold blessings. Protect us, keep us safe from all powers of evil one. This, Lord, we ask you to be with us in this afternoon and all that we are planning to do today and in the days to come. Especially we ask you to once again consecrate us
Once again purify us. Make us once again worthy to be called your children. Surrendering all these intentions of ours at your feet. Once again we thank you and we praise you, Lord. Hallelujah. En je rode uiteraard Jezus Christus.